Hwnkhe puilano jotono ani channel lamsogo. Hwnkhe ang nokno tini mobile o bahai khe Gmail khulok abono tini ang nokno oro YouTube o hapdi, hapmani pore yang kona o sindi, sinmani iyo kona o, tarpore oro switch account no sindi, aro sinma bai kwmai kobono page bai komphru sakani je plus o sindi, plus o sinmani pore Swrapsa mai khe guri tongnai, gurimani pore page wngjaknai tei kaisa eko naidi. Eyang mai khe phaikhe Gmail or phone number hinwi phaikhe chwng aro Gmail ni o create account chwng kha, kwtal account khulukna bai create account ni sindi, aro sinmani pore oro for my personal use o sindi. Aro sinmani pore puila first name, last name, first name khe nini bumung swidi, second hwnkhe title rwdi. Oro bumung swikhe Athok, first hwnkhe tei last name hwnkhe title ma rwnai, hwnkhe Debbarma, Debbarma swikhe, tak chwng next khainai. Next hinmani pore mai tei kaisa page tongo, o jaga basic information, enter your birthday and gender. O jaga achaimani sal tei chwla tei bwrwi abono ma rwnai, month, day, tei year ma swinai, tola khe chwla tei bwrwi select khai ma rwnai, chwla hwnkhe chwla rwdi, bwrwi hwnkhe bwrwi rwdi, omo hai khe. Date of birth ma rwnai tabuk July mas choice khaikhe, tei day hwnkhe 25, year hwnkhe 1992 rwkha. O je year date of birth ma nokni je soi soi year achaimani sal rwdi, tei chwla bwrwi abo bo soi soi year rwdi, tei nini mung swikhe mung bo soi soi swidi, haikhe chwng next rwnai tabuk. Next rwmani oro option phaio. First ni bo choice khe mano, second choice khe mano, hwnkhe last o hwnkhe o jaga khe nijini mote khe swi mano, je Gmail ni swinai hwnkhe. Oro swiliya o jaga simi, o jaga ni choice khainai. Choice khaikhe ang athokdebbarma@gmail.com. Second o ma khe tei kaisa page khuluknai, oro chwng tabuk password ma boksanai. Password je nini bwkhani muchungmani, je nwng muitu toroknai je khe next time o password no swina rwdi hai de. Jate nwng password man pore hai khe pokna khe khata rok o swina rwdi, mobile rok o note khaina rwdi, tamni hwnba nwng jodi swi channel khulukna hwnkhe nwng YouTube channel bai password nangnai ulo o rwnani. Hwnkhe tei kaisa kok, nwng jodi swi oro nini Gmail no je nini document tongo abono rwdi, tamni hwnba nwng ulo nini document verification khaina phuru nini je soi soi abono nangnai, haikhe tola thanglainai, phiya tola thangwi agree o rwnai. Agree o sinmani pore, noro porinaikhe porinai mano, haiphano ang poriliya, agree o rwkha. Tarpore kokno teisa gurinai, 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 gurimani pore chini email tabuk khulukjak hinwi kho naidi. Tabukno khulukjak hai sinai. Eko chini email khulukjak hai khe tola o Athok Debbarma hinwi rijak. Kunu channel kwrwi kho. Abono tabuk kwtal channel swnamna khe channel swnamwi mankha. Tamokhe nwng jodi se channel khulukna hwnkhe kwtal Gmail bai sob se sao tei YouTuber rok bo abono support khaio. Next video malai phini YouTube bai khe khulok.